Longmai Area Churches Fellowship bang khou naimei Baptist Churches kaguay rui asei napthan ngai katuang katuang ravkai khou takei kan the. Mi tuang napthan ngai khou hei nthai luan reymei Phuling Nabi tingthai panpu akhatni khouringh khouna hei ravkai khou phungc guang lana Ravguangc khang kalou gei kan e. Napthan ngai khou hei speaker azuh rui ravkai khou napthan ngai lam akhatni Khristianmei rui phuling phulu than thei keimei ganv khou Ravguangc khou katlouna tatmei akhatni Bible khou naimei napthan ngai pary azuh lam tei ra lana kamung tei takei khwan e. Louthuan kalan akhatni tingzin tuang tanduan naina ngai khwan e. Lungcsimei ni lungcgaymei ni napthan ngai hei kamei kamei ring ngammei napganv cha kasiamh chuilouna neihlana Ravguangc ta thuanc kuna ngai kan e. Manipur government rui nzangc tuang district panguh Imphal West, Imphal East, Thoubal, Bishnupur khatni Kakching khou broadband internet laalou kan the tiki mobile data swna thu thing bam di he. Imphal khou internet service thing kanmei tei Manipur tuang latlu lam khou lanhmei cham tipatna latlu tipat mbu nimei khou rui ngek ngam khang rui thing kan tuang e. Nzangc tuang district nunc khou zaeng panguh khang internet guay thinglou kan tuang e tiki asei rui broadband service guay thu laalou dat kan tuang e. Kolkata khou naimei RG Kar Medical College and Hospital khou doctor pui ta rape swna swluai kanmei lam khou protest tatkeina West Bengal Chief Minister Mamata Banerjee ta resign sw khang demand sw guang gei kanmei khou Mamata Banerjee rui kamei resign sw khang nuh the tiki protest takei bammei nunc tei thei kanmeipui khang nchumhmei latzan swloumei ta kahaw makna kaniw tuang ngamna kha dialou nina protest sw bam gei e twna sa kan e. Kolkata khou naimei RG Kar Hospital tuang trainee doctor ta zauzian thay makmei thiak khou rape swna swluailou kanmei zaeng doctor nunc protest takeina bam tuang e. Supreme Court khatni state government rui protest nthaklou khang appeal sw bam sini chulou makna protest tei takeina bam tuang e. Mamata Banerjee rui video statement tiipat kanmei khou kamei Chief Minister post mpatlou khang kung mak ge, katuang concern thu kamei position khou bammei tei ramh mak ge tiki kakhuay makmeipui ta swluai kanmei lam khou nchumhmei latzan swloumei tei de twna sa kan e. Chief Minister post khou rui kamei nthakmei hei nchumhmei latzan de tw e thei kamei nchumhmei latzan tiiloumei swna resign sw nuh de twna sa kan e. Tiki protest takei bammei doctor nunc tei nchumhmei latzan ta lani mak ge, kaniw guay tei ngam dialoumei tei rui kaniw khang nthukmei swna laa bam e twna sa kan e. Mi tuang lat bam hei doctor nunc ta kamei pary ra khang kaw kanmei khou guanglou kan makmei tang sa ndauh kan tuang e. Unique Identification Authority of India tuang Deputy Director Prabhakaran CR office khou rui tithay pat kanmei theilayna, ntaw taw India government rui Aadhaar card hei tingkum 10 sintang kanmei nunc ta update sw khang tithay pat kanmei khou September 14 nganvna nsana update swlou nuh e twna sa kanmei tei December 14 nganvna bu kathumh hei kasuan padatna nsana khang update swlou nuh e twna tithay pat kan the. Aadhaar update sw nuh khang government rui approve swloumei documents kanei hei gut puni e twna tithay pat kan e. Mi tuang tanduan hei India kabam kathuicna khou Aadhaar sinna bammei kaguay rui kasing geyna update sw kandiu khang twna kaganv kasuan padat tuang e twna sa e. Tingkum akhat makhai hian kanmei Manipur zat kanei kak khou pat bammei ri ti hei chuzaenghmei phungc guangmei phaan lat sa makna rey rey bammei thiak akhatni Kukimei rui international rui nuh makmei drone thinswna bomb kapna missile kapna ntaimei kailuangc azuh ta athung kanmei akhatni meic mpeyna kabiu kasei bam sini India government rui lat sa makna bammei thiak tei lani makna praja kaguay rui irang tan gut kanmei zaeng rui protest azuh takei kan the. Protest lungc khou tei sazi makmei lat samei housimei video akhatni message thamei kaguay thingmei swna Manipur nzaeng district Imphal East, Imphal West, Thoubal, Kakching khatni Bishnupur district khou asei curfew laalou dat kan the. Maansei geyna Imphal bazar khou potchei liu khang khatni zuan khang guang gei kan the tiki curfew tei dui kei tina praja kaguay khang kage naimei potchei laa khang guangmei kaguay ningmei thungh mak kan the. Cham ngalou the.